Паян Чӑваш Енре ҫурт-йӗре хутса ӑшӑтмалли тапхӑр тапранчӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ӑшӑ чи малтан сыватмӑшсене, шкулсемпе ача пахчисене ҫитрӗ. Вӗсем яваплӑ тапхӑра малтанах хатӗрленнӗ. Шупашкарти 47-мӗш шкулти улшӑнусемпе паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Вӗренекенсемпе кунта ӗҫлекенсем ӑшӑ парасса чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Классенче сивӗ пулнипе ачасем кунӗпех ӑшӑ тумтирпе ҫӳренӗ. Ку вара вӑр-варсене хускалма чӑрмантарнӑ. Ҫавна май вӗренес кӑмӑлӗсене те пӑснӑ тепӗр чухне. Эпир ӑшӑ парассине нумай кӗтрӗмӗр. Халь пирӗн класра ӑшӑ, вӗренес килет. Шупашкарти 47-мӗш шкул директорӗ Римма Кириллова пӗлтернӗ тӑрӑх, хутса ӑшӑтмалли тапхӑра кунта тахҫанах хатӗрленме пуҫланӑ. Пӗлӳ ҫуртӗнче хутмалли тытӑма тӗпрен улӑштарнӑ. Унсӑр пуҫне юрӑхсӑра тухнӑ пӑрӑхсене улӑштарнӑ тата сӑрланӑ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑра эпир ҫулларанпах хатӗрленме тытӑннӑ. Йывӑрлӑхсем сиксе тухмарӗҫ. Ачасем питӗ савӑнчӗҫ ӑшӑ панипе. Халӗ шкулта ӑшӑ, ачасем хывӑнма та пултараҫҫӗ. Тӗп хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паян ӑшӑ сыватмӑшсене, шкулсемпе ача пахчисене ҫитнӗ. Шупашкар хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрпе пӗрех. Пӗр тӗп вырӑнтан ӑшӑ илекен 2000 яхӑн нумай хваттерлӗ ҫурта эрне вӗҫӗччен ӑшӑ ҫитмелле. Йӗрке тӑрӑх 5 талӑкри вӑтам сывлӑш температури 7-8 градусран пӗчӗкрех пулсан ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫламалла. Харпӑр хӑй ӑшӑтмалли тытӑмсемпе усӑ куракансен вара хула администрацийӗн йышӑнӑвне кӗтмелле мар. Вӗсем хваттерсенчи кӑмакасене хутса янӑ та ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров.